ya ũlei nĩmakwatĩanĩa kwa vamwe kũmanyĩthany'a ngwatanĩo yoo ĩtina wa syama kĩvathũkany'o kũnengane ala makokĩlya kĩvevelo mbee wa ũsakũani mũnene wa 2027. Nĩmambĩĩa ndambũka syoo sya mbee kũya kauntinĩ ya Embu matavanĩtye vata wa ũũmwe na kũtangaasa mũvango woo wa kũkwatĩanĩa kũvetanga ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Walikuwa wanasema hatuwezi simama hapa. Hapa ni wapi? Ndongoi sya ũlei nĩsyonekana isyokethya mbũmbanonĩ syoo sya ũkomana na ene nthĩ mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa syama imwe ila syĩ ngwatanĩonĩ kwĩtha iminĩte ũtangaasa ũla ũkokĩlya kĩvevelo na syama isu mbee wa kũtangaaswa kwa mũkitĩi mũnene wa ũlei. Term, one term, one term, one term. Kwĩ ũmũnthĩ atongoi aa matongoew'e nĩ Rigathi Gachagua wa DCP, Kalonzo Musyoka wa Wiper Patriotic Front, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, Martha Karua wa PLP, o ũndũ ũmwe na Justin Muturi wa DP nĩmeetha mayelekele siasa syoo sya ũkethany'a na ene nthĩ kũya kaundinĩ ya Embu. Nĩmakũlya ene nthĩ aa kũkwatana vamwe na kũtũmĩa ĩvuso yĩla yĩvo kwosa kula kwa wingĩ nĩ kenda kũmatetheesya ta ũlei kwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Hii ni kura ya kujiokoa na kujikomboa na kukomboa nchi. Tangu Kenya ijinyakulie uhuru, hakujaonekana uongozi wa kimambavu kama huu wa Bwana Ruto. Yeye tunampiga risasi kwa ballot ili awe one term. Harambee! Tumeshikana viongozi washupavu wa Kenya na tumekubaliana jana tutatoa kiongozi mmoja wa kupigana na Kasongo. Amebakisha miaka 2 tu, tumpeleke Sugoi, alafu kutoka Sugoi tumpeleke kotini, sio? Si lazima. Mtu amesimamia mauaji yale yamefanyika hapa Kenya. Mtu anasimama mbele za watu mchana kusema watoto wetu wapigwe risasi mguu. Huyo mtu kweli hatakiwi kuwa Kamiti? Na wale vijana hawana voters card, kwanza wachukue ID, kisha wachukue nini? Voters card. Na mkiwa na shida, mtuelezee. Kwa vamwe, atongoi aa ĩngĩ nĩmathatĩe imo kana nĩmendeea ĩkala ĩmwe mbaka ĩla metangaasa ũla ũkokĩlya kĩvevelo kyoo ta ũlei, na onthe maimũkwata mbau, maivevaasa nzeke sya kana ũlei ndũkwatene. Mliona jana huyu Ruto ameita Gideon Moi wa jamii yake ya Wakalenjin, anasema Wakalenjin waungane. Mimi nikiita nyinyi, anasema sisi ni wa kabila, si ndio? Wakalenjin wakishikana ni umoja wa kimataifa. Watu ya mlima tukishikana, anasema ni ukabila. Anafikiria sisi ni wajinga. Na mimi niseme, mtu yeyote anatumiwa na Ruto kugawanya mlima ni adui ya Mlima Kenya. Leo kama Wakenya wenzenu, tuko hapa kuwaomba ninyi mliomsaidia, na Riggy G alimshikilia, nusu ya kura zake alitoa hapa kwenu. Tunawaomba jamani, tushikane, tukomboe taifa letu kutoka kwa Zakayo na ushuru wake. Tuko pamoja vile mmetuona, tuko tayari kuwafanyia kazi, msilegeze. Hata mkiletewa pesa kiasi gani, ukitaka kula, kula ni yenu, lakini kura yako, chunga maisha yako na nini? Na kura yako. Tumekubaliana? Harambee! Kasongo! Joseph Kĩthenge, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.